Савва Тарасов, ол улуу киһи барахсан. Өлөр үйэтигэр кырдьар сааһыгар Өксөкүлээх биир уолу хаалларбыта. Онтон атыттара, уолаттара, кыргыттара алаас саҕатыгар, Амыдай тумулугар сири кытта сир, буору кытта буор буолбуттара. Хотун олох ойох сылаас хоонньугар хотой сүрэҕэ уһуннук тэһийбэтэ. Албаҕаһын бүрүнэрэ, атын ыҥыырдыыра, хоппотун хасыһара, кумааҕытын хомунара итиэннэ эмиэ тайҕа баһын тайанара, үрэх баһын өҥөйөрө. Хаар бөҕөнү санныгар түһэрбитэ, самыыр бөҕөнү этигэр иҥэрбитэ, урааҥхай тылын олбурдаан тутаары, хоһоон хомуһунун кутугар холбоору сорсуннаах сонордьуттуу суоҕу суоллаабыта, баары батыспыта. Кини эрэ көрбүөччү хараҕынан көрбүтэ буолуо, үйэлэр улаҕаларынан Туох туолуон, туох тупсуон, туола туйгуруон, туох умсуон, тосту умнуллуон былаастар былдьаһыыларыгар, өйдөр үтүрүһүүлэригэр, өлөр үйэтигэр, кырдьар сааһыгар Өксөкүлээх өспөт өйүн сүрэҕин хаалларбыта. Өрө тарбашыһын, үүнүҥ, сайдыҥ. Үөрэхтээхтэр дьон саллымаҥ, үрдүктэр дьон самнымаҥ. Саха омуга саргылаах, салаллан кэлэр сарсыҥҥылаах, салгы барар аартыктардаах. Сааллар этин буолбуттара ититиллэр саха сэргэх чуор кулгааҕар. Өтөҕө төҥүргэстээҕин, үөлэһэ кыымнааҕын, өлбөт үөстээҕин өйдөөбүтэ хойуут хойут. Оттон ол улуу киһи барахсан ол олорор оттубут уотун күөдьүтэн ол олорор аргыйбаттар. Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх бу биһиги уус-уран литература көнтөрүктээччи Боотуруску улууһугар Үчэй диэн үрдээх үчүгэй кыраһыабай алааска Елисей Васильевич уонна Анастасия Кононовна Кулаковскайдарга төрөөбүтэ. Бу кини төрөппүттэрэ орто бааһынайдар этилэр уонна элбэх оҕолоох кыаммат буоланнар бу уолларын Өлөксөйү биир сааһын туола илигинэ ийэтин эһэтигэр ииттэрэ биэрбиттэрэ. Кини эһэтэ олоҥхоһут этэ. Ол иһин кыра эрдэҕиттэн кини өйдөөҕүттэн бу олоҥхоһуттар кэллэхтэринэ уонна эһэтэ кэпсиирин, үһүйээннэри, остуоруйалары кэпсиирин олох ханаахтарын анныгар киирэн олорон түүнү быһа утуйбакка истэр этим диэн суруйар этэ кэлин. Онтон кини 9 саастааҕар Чурапчыга начальнай школаҕа үөрэххэ киирэр. Ол начальнай школаны түөрт сылынан үрдээх идиһилээхтик бүтэрэр. Ол иһин оҕобут үөрэхтээх буолсун диэннэр дьонноро кинини Дьокуускайга ыыталлар. Онно бастаан духовнай училищеҕа киирэр. Ол гынан баран училищены тоҕо эрэ соччо сөбүлээбэт. Уонна кэлин төрүүр даҕаччылара кырыымчык буолан Өлөксөйү реальнай училищеҕа көһөр. Дьэ манна кини чахчы табыллар. Манна бу реальнай училищеҕа нуучча литературатын, бу Россия историятын, дойду историятын, айылҕа үөрэҕин, Усунан бу өйдөөх үөрэххэ тардыстыылаах оҕоҕо наһаа туһалаах үөрэх буолан биэрбитэ. Кини наһаа манна кыһаллан үөрэнэр. Уонна бу училищены 20 ааһыгар ол ата 1997 сыллаахха бүтэрэр. Бүтэрэн баран дойдутугар. Тааттаҕа суруксутунан тахсар. Онно икки сыл үлэлиир, онно баай кыыһын кэргэн ылар, онтуката сотору оҕус өлөн хаалар. Онтон иккиһин кэргэннэнэр, дьэ мантан да кини суруйуута саҕаланар. Уонна бастакы айымньыта 1900 сыллаахха биһи бары билэрбит курдук Байанай алгыһа. Байанай алгыһыттан кытта баҕарбын биэриэм. Кыһыл саһыл кыалыктаах, хара саарба хаппардаах, быалаах кэрэмэс кымньыылаах, ойдоох буура оонньуулаах бардам тутуу барылы кэскил, баай барылаах тойон эһэм, истэ билгилээ, көрө бүдүүлээ. Баай хара тыа балаҕаннаах барбыта алааччы бараахы үһүрүк, курум хара тур дурдалаах куоппуту көйөөччү кураҕаччы үһүрүк, кураахтаах саалаах куоһарыылаах кустуктаах куралай бэргэн, кылыыга гааччы тый харахтаах тыҥырахаан быһый, догдоон хара тыа дурдалаах тоҥуга тохтотооччу туолдьут бэргэн, элэмтэҕэй табаттаах элиэҕэр китээччилик бэргэн, айаас табаттаах айаҕа аҕылааччы алып самнахай, күөскэ күгүйээччи күөсчүк көкөөнөй, көөкөй боллох тойон убайдарым диэн ити курдук бара турар. Кини улуу айымньытынан буолар Ойуун түүлэ. Бу айымньыны кини 1910 сыллаах хоһуйбута 23 саастааҕа. Бу, бу айымньыны бу кини тугун айымньыны айар тугун үлэтин чыпчаала буолар. Онтон иккис улахан чыпчаалынан буолар 1912 сыллаах оһолбут Саха интеллигенция сурук диэн. Бу чугуна кини олус элбэх айымньылаах буолар биһиэхэ турбут сүүһүн туолбут эмээхсин кини 1906 сыллаах оһойбута. Олох олох эдэр сылдьан 26-лааҕар. Онтон буллаҕына бу кини айымньылар олох тыыннааҕар олох бэчээттэммэтэхтэрэ улаханнык ханна даҕаны хаһыакка таххар быһыылаата. Онтон кэлин өлөрөн хаҕына 25 сүбэ алта сыллаахха икки туомнаах айымньыта таххыбыта. Онтон научнай үлэлэрэ буоллаҕына вообще туохха 1979 сыллаахха биирдэ таххыбыта. Кини буоллаҕына улуу айанньыт. Бу 90 тыһыынча километри атынан, чэ, устар аалынан, хатыы, табанан, чэ, Саха сирин барытын кэлбитэ. Саха сирин таһынан, билигин Саха сирин границата кыра буоллаҕа, кини ону таһынан сылдьыбыт элбэҕэ. Бу онно кини сылдьар, сылдьарын былаһын тухары Бу Петр Лазаревич дойдутугар Өймөкөөҥҥө элбэхтэ сылдьыбыта. Ол сылдьарын былаһын тухары кини саха омугун фольклорун, өс хоһооннорун, чабырҕахтарын, олоҥхолорун хомуйар аакка уонна айылҕатын үөрэтэр этэ. Учуонай курдук олох. Ол онтугата кэлин научные труды диэҥҥэ таххыбыта. Вот. Уонна буллаҕына кини 1925 сыллаахха бастакы тюркологическай съезкэ баран иһэн, ити Бараховтааҕы кытта баран иһэн ыалдьан хаалар Москваҕа. Уонна Москваҕа хаалар. Уонна 1926 сыллаахха бэс ыйын алта күнүгэр бу күн сириттэн көппүтэ Даниловскай кылабыыһаҕа көмүллэ сытар. Онно бу Михаил Николаев президенни олорон киниэхэ бүүс памятник туттарбыта. Чэ, ити курдук уопсайынан. Бу биһиги сахалар биир хаамай киэн туттар улуу киһибит буолар. Тоҕо диэтэххэ кини биһиги айар тыл аҕата диэн ааттыыллар этэ. Туох баар саха суруйааччылар бары кинилэри кини айымньыларын нөҥүө иитиллэн тахсыбыттара. Оттон ити айымньыларын оттон аатыкылар буоллахха наһаа күүстээх айымньылар бааллар. Уонна литературнай холобур саха литературатын үөрэтэрбитэ биһи кыра эрдэхпититтэн Кэччэгэй баай, Борохуот аал диэн уонна саха дьахталларын мэтириэттэрэ диэн курдук улахан айымньылар. Оттон чэ куорат кыргыттара диэн, өй, сүрэх мөккүөрэ диэн улахан айымньыта баар уонна сайын кэлиитэ уонна ким өрүс бэлэхтэрэ үрдээх үдэ айымньылар наһаа киэҥ философскай хабааннаахтар уонна тылын тылын ууһунан үрдүк оҕобой диэн этиэххэ наада. Онон була биһи өйөбүт олорорбут тухары театр баарын тухары, саха омуга баарын тухары кинини үөрэтэ, кинини туохтуу сылдьаппыт. Бу Айсен Николаев биэс бу биэс кэнники 5 сылы Кулаковскай сыла диэн тохтоото, биллэрдэ. Онон буолла сыл аайы бэйэ былырын эмиэ маннык акцияны ыыппыппыт дии. Онон сыл аайы маннык 5 сылы быһа барыахтаах. Оскуолаларга, уонна тэрилтэлэргэ барытыгар билигин Саха сирэ барыта акция ыыта турар. Онно кыттыстыбыт диэн уонна бу киһиэхэ өссө төгүл үгүрүйэбит.